Дуьнен чохь а иза долуш долу хьал ду иза, мел чӀогӀа хила болуш болу накъостий хаза цхьаьна охьа а ховший, аьлла и мел дола ма деллинехь, шиъ йистагӀа волий, шиъ вовшах лета, шиъ кӀад ма веллина, юха шиъ йистагӀа вовшах лета, и вовшах лета а лета, вовшах масгӀалла дӀабоьду, кхана Ӏуьйра хӀумма а ца хилла, юха мала ма дезий, накъостий ма безий тхан. Амма эццахь чохь и белхаш хир дац. Кхечу аятангахь ма-аллара, иза маьӀнангахь: «بيضاء لذة للشاربين». КӀай долуш хир ду иза, аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала, чӀогӀа хаза куц долуш хир ду иза, «لذة للشاربين», молуш болчарна чӀогӀа там беш, церан самукъадоккхуш хир ду иза, аьлла. АллахӀ Дала иза ялсаман олахь дойла-кх вай. Дуьнен чохь АллахӀ Дала дихкина иза, амма дуьнен чохь шен ма-тов и мийла а мийлина, цу тӀехь оьхьаз а хилла, цунах тоба а ца деш, лелла хила волуш волчо мер дуй те иза? Цо шен ма-тов дуьнен чохь и мийла а муьйлуш, цуьнан сагӀа эрна, йо, кхана Ӏуьйранна цуьнан иза хир ду те, дуьнен чохь АллахӀ Дала хьарам дина-кх иза аьлла, цхьа синкъерам боллушехь, и Ӏаддитина Делан дозанаш ца хедархьама, Далла муьтӀахь хилла, Ӏад Ӏийна хила волуш волниг а, дуьнен шен ма-тов лела а лелла, Далла цхьацца маьӀнан къинхетам бина ялсамани чу ваханарг, цаьршинна цхьатерра мер дуй те, и ялсаманен чохь долуш долу малар аьлчи, хӀан-хӀа, цаьршинна хьал цхьатерра хир дац.